Pakèt 100 sè patadâ' 3 arè bân na'-kana'. Èngghi. Èngghi. Ghulâ kerrong ka maènan na'-kana' mangkèn. Jhâ' nyanyian mangkèn adâ' nyanyian na'-kana', pon. Nyanyian dewasa kabbhi. Allah, ngèdingngaghi jhâr-jhebbhân. Nyanyian. Kan na'-kana' nèka towa, èpatowa mangkèn bân kabâdâ'ân sebelum masanya. Lambâ' sampèyan ghi' SR, lambâ' ghi' bânnè SD, SR. SR kellas 6, kaulâ SD kellas 6 lambâ'. Ghi' ta' patè tao ka rèng raddhin, ta' tao. Satèya na'-kana' TK rè tao, kemma sè ghântheng, kemma sè raddhin, tao. Mangkana sampèyan mon tèdungnga ghuru bân bapa', pajhât ngèdhân rè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina wa Qurrati A'yunina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah ila yaumi liqa'illah, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim ulama, para masyayikh, khususèpon pangasuh Yayasan Asy-Syukri, salèrana sè molja Kiai Haji Ali Ridho Syukri, beserta segenap majelis keluarga, sè molja sadhâjâ dewan guru dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Asy-Syukri, sè molja kepala-kepala madrasah, jhughânan sadhâjâ panitia penyelenggara malam haflatul imtihan dan prosesi wisuda TK MDTA Nurul Yakin. Sadhâjâ bapa', sadhâjâ ibu, para wali murid, wali santri rahimakumullah. Partama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan amojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz alhamdulillahirabbil alamin. Attas sadhâjâ nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Allah, sehingga malem samangkèn alhamdulillah bisa hadir ka haflatul imtihan sè biyasa èpabâdâ bân-sabbhân taon. Acara ka'dinto rutin sebagai penutup dari sadhâjâna proses belajar mengajar. Coma, molaè lambâ' sè anyama imtihan nèka ngabhungana na' poto kèng sasossana rèng towa. Èngghi, ngabhungana na' poto kèng sasossana orèng towa. Jhâ' sakèngnga èpatabâr ka ana'na kaulâ bân panjhennengngan imtihan nèka sataon bhenteng, ghellem. Anapa ma' ghellem? Sakola'an ta' aktif. Rèng wal-juwal ghenna. Kèng can rèng towana pas ngoca', "Jhâ' bit-abit imtihan kèyaè, ghundhul kèya kaulâ dhâggi'ân." Coma ternyata, alhamdulillah, sè hadir malem arè mangkèn, karna ka'dinto orèng seppo sadhâjâ andi' na' poto, sè anyama rèng seppo ka'dinto molaè lambâ' ècèpta bân Allah secara garis fitrah, ka'dinto èpalebur ka na' poto. "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Secara garis fitrah, manossa ka'dinto sadhâjâna èpacinta ka na' poto. Mangkana mon dhâddhi rèng towa nèka kan ta' marè, Pak. Èngghi, Pak? Dhâddhi rèng towa nèka ta' marè. Sampèyan andi' ana' tello' la marè kabin kabbhi, pas ngoca', "Marèla tang tugas." Bâruwa sè marè tugassa itu dalam konsep, tapi kenyataan di lapangan ta' marè. Anapa ma' ngoca' ta' marè? Sabâb bilâ ana' la marè akabin kabbhi, sakejjhâ' aghi' bhâkal andi' ana'. Nyamana kompoy. San la andi' kompoy pagghun abâ' berrâ'ân ka emba tèmbhâng ka rèng towa. Jhâ' rèng kompoy panèka jhât yang-sayang emba. Congo', mon bâdâ orèng andi' kompoy, san konjhângan. Ta' kèra kakan berkaddhâ enga' ka kompoy. Jhâjhânna ètegghu', pas ngoca', "Mon rèya nyamana Silvi, èsabâ', mon." Èkala' polè, "Mon rèya nyamana Rudi, èsabâ' polè." San tatemmo bân tettel, "Mon rèya dâ' sendâ', èkakan dhibi'." Padahal ghighina la tadâ'. Anapa? Pengorbanan. Ka sèra? Ka kompoy. Mala mon teppa' ka manto bân ana' sè bâgdâriyâ, pas ngoca', "Ghulâ mon noghuwi ka'anto malolo, bilâ sè andi'â mobil, ghulâ bilâ sè andi'â roma mapan. Dâ' emma'a bân, ghulâ terro alakowa. Dâ' emma, ka Jakarta otabâ ka Malaysia. Ana'na dhigghâl èpatoro'a ka sampèyan." Bâdâ tadâ'? Alhamdulillah. Survei membuktikan. San ollè 10 taon sè alako è Malaysia, pas ngoca', "Ghulâ molèya, Pa'," èko. "Ghulâ molèya," pas ngoca' eppa'na, "Pèssèrè, pèssèrè." Pas èkonè'è ka Juanda bhâreng sè binè' sambi adhândhân akalambhi tin-dhâddhin. Pas toju' neng terminal kedatangan è Juanda, san la kalowar, alhamdulillah, la temmo ngembhân ana' anyar polè. Pas ngoca' embun, èpatoro' polè. Endhâ' ka romana, alhamdulillah, ghâjâ' èpos-aposè neppa'na èmellèyaghi sarong lamiri. Sè embu', alhamdulillah, èpos-aposè kèya, èmellèyaghi kodhung syar'i. Èmellèyaghi kodhung syar'i. Ollè sabulân, pas amit polè, ghulâ abâliyâ polè, Pa'. Kèng nèka ghulâ ma' sè pasakola nèng è dâlem ghi' ali ridho ghuru, ma' pènter ta' ghi. Nèka sè nomer duwâ' bi' ghulâ èpasakola ka'anto polè. Ghulâ abâliyâ. Embun pas ngoca', "Iyâ, Na', cocok jârèya. Aterna' malolo dâ' iyâ, yâ. Engko' pas ta' èpalakowa laèn bân." Tapè mon sanyama rèng towa, mon sanyama eppa', sanyama embu', sanyama emba, tidak pernah mundur mon urusan ana'. Èngghi napa bhunten? Makè èbâjârâ onto' ana' ka'dinto bârâmpa'a bhâi arghâna, èbâjâr. Kèng mon di luwarna ana', cerrè'. Èberri'na buktè. Coba madrasah ka'anto pas nangghâ' karnaval. Makè bârâmpa èbâjâr. Èdhândhâni. Èpanompa' jhârân, rân-jhârânan ro sè bisa akemmè dhibi'. San ètanya'aghi ngabi' bârâmpa, ngabi' 3,5 juta. Pas ngoca', "Huh, ma' larang." Pas ngoca', "Gabungan ana' ta' nèng porop 3,5 juta." Kèng ustadda nyeletto, "SPP sè 5.000 ma' ta' majâr bân bâi." Bhender, yâ, bhender, yâ. Pas ngoca', "Sè 5.000 ro kan bânnè tang ana', kaangghuy ustad èko." Jadi, kalau sudah berkaitan di luar anak, cerrè'. Kèng mon ana'an, mènta napa bhâi, ètorodhi. Anapa? Dâri sakèng cintana ka ana' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Coma, cinta nèka penting, cinta ka'dinto bhâghus, kèng dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan, dâri cinta ka'dinto, yuk arahkan kepada hal yang positif. Berusaha dâ' remma ana' kaulâ bân panjhennengngan dhâr dhâddhiyâ orèng bhâghus. Amin. Dhâr bisa membanggakan orang tuanya. Amin. Alhamdulillah, tidak ada cara lain kecuali lewat lembaga pendidikan. È ka'dinto, alhamdulillah, nèka bâdâ madrasah nyamana Nurul Yakin. Bâdâ TK, taman kanak-kanak. Maso' pagi nèka. Alhamdulillah. Bâdâ MDTA, Madrasah Diniyah Takmiliyah. Nèka maso' sore, èngghi? Èngghi, ngèrèng. Yen ghâllu. Alhamdulillah. Langkong, Ustaz. Abit, abit atur. Bâdâ aèng, ana'. Pon. Jhâ' ghâburu, ghi. Santai-santai. Pong-pong tatemmo. Ghulâ pong-pong tadâ' onjhângan polè. Dhâddhi ghulâ santai mangkèn. Kèng mon cè' payana, toronna, Bu'. Mon cè' maksana sampèyan ghântèna. Pon, kita lanjut. Jhâ' pas lakè'an bâdâ dhisa. Adâ. Bâ salèng lèng-lèngan ghulâ nèka. Pon. Salah satu kaulâ bân panjhennengngan usaha èngghi ka'dinto, mon terro andi' ana' bhâghus kodhu lèbât lembaga pendidikan. Ka'dinto bâdâ lembaga pendidikan. Kenapa? Karena na'-kana' ka'dinto, para bapa', para ibu, terro èpadhâddhiyâ orèng sè samporna, terro èpadhâddhiyâ orèng sè molja, satu-satu jalan ghun tadâ' laèn, angèng kodhu andi'. Kaulâ mangghi neng sèttong kètab nyamana Al-Manhajus Sawi, karanganna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaith. Ka'dinto adhâbu, jhâ' sakènga bâdâ sè molja'an bân èlmo, maka yaktèna Nabbhi Adam lambâ' èberri' salaènna èlmo kaangghuy makala malaèkat. Tapè berhubung tadâ' sè lebbi molja tèmbhâng èlmo, maka satu-satunya sè èparèngaghi ka Nabbhi Adam èngghi ka'dinto èlmo. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha." Buktèna nèka, nèka aèng nè. Can rèng Nyalabu Lao' Aqua. Yâ, pokokna aèng mineral can rèng Madhurâ la Aqua kabbhi. Makè merek Aku Cuy, ghun Aqua. Makè Vema, Aqua. Can rèng Madhurâ nè fanatik ka merek sè kalowar pertama. Sepeda motor, Honda. Mènjhâm Hondana, èberri' Suzuki, endâ'. Yâ ta' arapa jâ? Arapa? Èngghi. Mesin aèng mon can rèng Madhurâ, Sanyo. Makè lè merek Shimizu, Sanyo. Nèka ampon, anu, toro'è salana pon, Aqua. Arè padâ salbut arè. Pon. Nèka Aqua, èngghi? Vema, Vema, air mineral. Nèka èssèna ta' dâpa' saliter. Bârâmpa? 600 mililiter. Kèng larang arghâna rè. 1.500 ka 3.000. Jhâ' bhândhing bân rèng Nyalabu Lao' ngala' aèng neng è somor satèmbhâ. Èssèna bârâmpa? 7 liter. Èjhuwâlâ 10.000. Ta' paju. Anapa ma' ta' paju? Karna aèng sè bâdâ è tèmbhâ tadâ' èlmona. Kèng aèng sè bâdâ è ka'dinto bâdâ èlmona. Karna èseddhing bân èlmo, larang, dhâddhi 3.000. È bandara, 25.000. Bâdâ gerrak jalan, 5.000. Ètegghu' kèyaè, 100. Bâ, ma' bisa 100, kèyaè? Bo. Bâdâ rèng lakè' acabis ka kèyaè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa èngghi?" "Binè sè mabut." "Adâ' remma, ko'?" "Ta' mella', ta' meddhem." "Oh, berarti la'-mella' meddhem mon sanèka?" "Èngghi." "Napa kasokanna?" "Nyo'ona aèng barokah." Kèyaèna ghu abhândhâ jâ' ta' abhândhâ. Nyambi aèng empèyan, "Bhunten, mellè ghâllu." Ta' abhândhâ sakalè. Dâpa' pas èbâghi, èbukka' bân kèyaè pas èduwâin. Èmaosaghi ayat-ayat ruqyah, duwâi serrop. Nèka. Pon, palèman. Èjhâ' rèng-rèng Nyalabu Lao', cerdas-cerdas rowa. Ter-pènter, akhlakka ghus-bhâghus. Pas ngala' amplop, èyessè'è obâng. Kèng obâng ènyarèyaghi ghâmbhârrâ pahlawan sè ta' ko'-nako'è. Makè pahlawan mon asongotan neggu' peddhâng. Ghâbây apa, ro? Tèbung. Èngala'aghi bârna sè bâk lai-pellai mèra, wa. Lebur cellep ka mata lakar. Soekarno Hatta. Ngala'aghi salembâr pas waghin, wa. Nèka, ka'dinto kèyaè. Ghi, dhuli pon, ènomaghin. Ta' sadar, kèyaè, ta' bisa ngènom. Karaop, karaop, karaop. Mon pagghun ta' sadar, kèyaè, sèram. Dâpa' ka romana èraopaghi, bârâs langsung. Ghâbâl. Ollè tello arè ta' rèng acabis polè ka kèyaè. Bâh, napa ma' acabis polè sampèyan? Ta' sadar, kèyaè. Sadar, kèyaè. Ghun èseddhing aèng ajunan ghâbâl, bâh. Bâh, ma' bâli polè, sampèyan? Nyo'on kancèngaghi. Tako' komat polè, 100 polè. Anapa para rabu? Sala aèngnga jhât èseddhing èlmo, sè nyeddhing pajhât andi' èlmo. Larang. Nèka ana'na sampèyan sè sakola kanto mellè larang ghu'-lagghu'. Apa mon rèng budhu, ta' paju jhâ'. Maghi abhâjâng, salmut jhâ' la pola. Bâdâ imam budhu, ma'mumma tello' padâ budhuna. Lebur abhâjâng. Allahu Akbar. Budi, Allahu Akbar. Sè nga'-tengnga'an paè tamancoè cak-cak dâina. Ta' paha tolè kata. Ta' tao jhâ' rèng abhâjâng. Ghighir ka cak-cak. Bhâtal la. Sè kanan pas ngoca', "Mon abhâjâng jhâ' abhânta." Bhâtal kèya, wah. Sakacèr ta' rèng ngoca' kèya. Iyâ bhâtal bhâjângnga jârèya. Tempes kèya la. La bhâtal kabbhi sè budi. Ta' rèng imamma padâ ghendhengnga atolè ka budi. Dhâddhi ghun karè kadhibi' rèya. Mara, è bâdâ remma mon dâ' iyâ. Mon rèng budhu. Aduh, ampon, è. Mon andi' èlmo, alhamdulillah, ngatat ustad, è. Suh, seragam-seragam. Ghântheng kabbhi, rowa. Terutama ana'na sampèyan sè kè'-lakè', halo, sè kè'-lakè', Pa' Alèm. Anapa? Ghântengnga na'-kana' nèka, ghântengnga orèng lakè' nèka bânnè dâri kalambhi, tapè ghântengnga dâri kapènterran. Bhender? Laèn bân rèng binè', bhidhâ. Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu. Akal rèng bâbinè' nèka ghân raddhin. Rèng binè' nèka kan nèka. Coba bâdâ kerrutan sakonè' ta' rèng gridhu. Duh, ya Allah, ma' makerrut, berkerut. Duh, ma' bânnya' komedo, komedo. Sè lakè' pas ngoca', "Apa, Ma'?" "Komodo." Mon sè lakè' ghu tao jhâ' ka komedo jhâ'. Congo', nè, binè'an nè, mon akalambhi, ta' mècèng, mècèng. Yâ, mècèng. Bilâ pink, pink. Coba mon lakè' andi' majâ' salbut. Adâ' salbut. Anapa? Mon lakè'an ta' mèkkèr penampilan jâ. Lakè' nèka ghântheng rèng lakè' bânnè dâri mowa, ghântheng rèng lakè' dâri kecerdasan. Mangkana sampèyan wah ngoca', "Bâ, mon rèng ngandung ma' èpamaca sorat Yusuf, kè? Ghâbây napa, ghuru?" Maca sorat Yusuf bânnè kèng terro ghântheng padâ bân Nabbhi Yusuf, ta' mungkin, nonsen, omong kosong. Ghântheng rè ta' nèng pènta, apa can bibiddhâ. Mon jhât eppa'an, mon jhât eppa'an jhubâ', embu'en jhubâ', kalowar pagghun ta' osa pènta, langsung jhubâ'. Bhender. Maca sorat Yusuf untuk napa? Bânnè mowana sè èpènta, tapè akhlak kadhâr padâ bân Nabbhi Yusuf. Dâ' remma akhlakka Nabbhi Yusuf? Alhamdulillah, makè èrayu bân rèng bâbinè' raddhin, anyama Zulaikha, èpamaso' ka dâlem kamar, ternyata Yusuf tidak sama sekali tertarik kepada Zulaikha. Allah, laèn bân Yusuf satèya. Alonta jâ' carana. Oh, Allah. Maryam binta Imran. Anapa ma' èmaca'aghin sorat Maryam? Apa kèng terro padâ raddhin bân Maryam? Tidak. Tapè akhlakka sè padâ bân Maryam binta Imran. Kadhi ponapa Maryam binta Imran? Dalam Al-Qur'an disebut ahsanat farjaha. Maryam binta Imran itu ahsanat farjaha, menjaga kemaluannya, menjaga harga dirinya. Sehingga èsebbhut, "Kaulâ nèka ma' bisa ngandung, walam yamsasni basyar, kaulâ ta' toman èseddhing orèng lalakè', ma' bisa ngandung." Dhâddhi ngandung kèng polana ètètèbhin erroh sareng Allah. Kèng mon mangkèn, mon bâdâ rèng binè' ngandung, adâ' lakèna, aro binè' ètètèbhin erroh bân Allah, aro bâdâ sè nètèp. Dhuli kabâlâ ka Pa' Kalèbun. Èngghi? Kèng ter salamet kabbhi, amin. Pon, lanjut. Kira-kira bagaimana sih caranya untuk TK MDTA Nurul Yakin nèka? Sanèka, Pak, Bu. Sampèyan kodhu onèng cara mendidik anak sesuaikan dengan umur, ngghi? Ada tiga tahapan. Satu, la'ibuhum sab'an. Ajaklah mereka bermain dari umur 1 tahun sampai umur 7 tahun. Mon na'-kana' ghi' omor sataon sampè' omor 7 taon, nèka cara belajarnya jangan terlalu serius, tapi bermain sambil belajar, belajar sambil, arèya TK, TK, RA, PAUD. Mon ngajhâri la main. Contoh, kaulâ ghi' ta' toman ngèdhing bâdâ hadis, Malaèkat Jibril ngajhârin rukun iman bân rukun Islam ka Nabbhi Muhammad bâdâ teppo'en. Teppo' rukun Islam, kaulâ ta' tao ngèdhing, ta. Teppo' rukun iman, kaulâ ta' toman ngèdhing. Kèng nèng è TK Nurul Yakin, bâdâ nga' nèka, bâdâ tadâ'? Teppo' rukun iman, teppo' rukun Islam. Malaèkat Jibril ta' ngajhâri teppo'. Anapa nèng è TK ma' bâdâ teppo'? Karena umur 1 tahun sampai umur 7 tahun, ka'dinto masa bermain. Maka sampèyan mon ana'na amain dâri omor sataon sampè' 7, torot, patobuk. Anapa? Sabâb mon ta' tobuk, ghu'-lagghu' san la towa pagghun lebur amain. Kan bâdâ rèng towa pagghun lebur amain lajângan. Sè negghu' tampar eppa'en, sè negghu' lajânganna ana'en. Ka bârâ', ka bârâ', ka bârâ', angèn dâteng dâri bârâ'. Kan bâdâ kadhâng bu-ibu arebbhu'ân remot bân ana'en. Bâdâ? Ana'en nèngghuwâ Upin Ipin. Ibu'en nèngghuwâ Cinta Suci. Eppa'en pas ngoca' kalowar, "Jhâ' lem-malem tèdung." "Arapa, Pa'?" "Barcelona amaèna." Arèya masa kecil kurang bahagianya. Èngghi. Mangkana mangkèn nèka profil na'-kana' nèro artis kakabbhi. Kehidupannya nèro artis kakabbhi. Angan-angannya berangan-angan artis kakabbhi. Gara-gara bânnya' tontonan televisi. Mangkèn nèka na'-kana' cerdas, Bu, Pak. Lebih cerdas bân bapa'en. Ngghi. Nèka ghi' nè'-kènè' mangkèn jhâ' bherri' HP nè, apal. Kaulâ mangkèn nèka cè' kerrongnga na'-kana' nèka amaèn, nèka lebur kaulâ. Amaèn nèka jârèya apa jârèya? Bul-sebbul jârèya. Jârèya maènan na'-kana' cocok ghânèka. Amaèn anu ghâruwa, napa, bâjâng, la tadâ' mangkèn. Amaèn lèkèr tadâ'. Sè bâdâ napa? Game online. Paket 100 sè patadâ' 3 arè bân na'-kana'. Èngghi. Èngghi. Kaulâ kerrong ka maènan na'-kana' mangkèn. Jhâ' nyanyian mangkèn adâ' nyanyian na'-kana' pon. Nyanyian dewasa kabbhi. Allah, ngèdingngaghi jrejjhebben. Nyanyian. Kan na'-kana' nèka towa, èpatowa mangkèn bân kabâdâ'ân sebelum masanya. Lambâ' sampèyan ghi' SR, lambâ' ghi' bânnè SD, SR. SR kelas 6, kaulâ SD kelas 6 lambâ'. Ghi' ta' patè tao kerrèng raddhin, ta' tao. Satèya na'-kana' TK rè tao, kemma sè ghântheng, kemma sè raddhin, tao. Mangkana sampèyan mon tèdungnga ghuru bân bapa', pacè' ngèdhân rè. Pacè' ngartèna mangkèn na'-kana'. Èngghi. Allah, cerdas-cerdas nèka. Mangkana nèka ajhârin bhârâng-bhârâng sè positif. Mangkana mon sampè' ngapallaghi Qur'an, luar biasa. Na'-kana' kènè' ngapallaghi Qur'an, luar biasa. Dinah makè ibun ta' apal, jhâ' la towa. Ngapallaghi adâ' remma, lu jhâ' Yasin alèng-lènglèng. "In kanat illa shaihatan wahidatan," pas teppa' ka "ta'khudzuhum fa idza hum," alèng-lèng dâpa' ka adâ' polè. Jhâ' rèng mon parappa'na pong sempek, mon la towa nèka makè ngimami maca "Qul ya ayyuhal kafirun," pas ta' lem tatemmo bân "Lakum dinukum waliyadin." Makmumma pas ngoca' rè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu' rè. Yâ la biyasa la towa, ta' èngghi. Anapa? Karena rèng towa ka'dinto, jâèpon, rèng towa nèka kesibukan sudah terlalu banyak. Mangkana bu-ibu nèka, ibu nè, san molaè marèna sompek pon. Ra'-kora'an possa, sa'-sessa'an possa. Kè'-lakè' rè, rèng sabârâng ampon sè pèkkèr. Pompong ghi' kènè', torè, terrossaghi. Setelah itu baru kemudian tahapannya beda. Apa? "Wa addibuhum sab'an." Tambâi pètto' polè. Dâri omor 8 taon sampè' omor 14 taon, na'-kana' nèka ajarkan kedisiplinan. 7 taon, soro abhâjâng. 10 ta' abhâjâng, pokol. Disiplin. Nèka mon ètorot na'-kana' nèka, ta' tao ka tatakrama. Buktèna, Asalaman na'-kana' mangkèn bânnè èsèyom, bânnè. Coba ghâdhâina. È dimma bâdâ rèng salaman enga' ro? Asalaman mangkèn dhâng-kadhâng na'-kana' èsabâ' ka pèpèna. Ètorot bân eppa'na. Pagghun nèka ghu'-lagghu'. Dus-nodusè. Coba kaulâ bân panjhennengngan nèka jâgâ na'-kana' nèka. Sambarang kata soro ngolok salam. Ta' ènggi? Molaè ta' enga' korban kita, lho. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan kan kadhâng dhâddhi korban karena tidak biasa membaca doa. Èco-koco bân ana'. Ana'na sè soro, "Ayo, baca doa sebelum makan." Èbaca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Embu'na ta' maca. Ètanya'aghi bi' ana'na, "Ma' ta' maca mon bân, Bu', ma' ghun engko' sè soro?" È-budina ebuna pas ngoca', "Aro du'ana na'-kana' TK. Engko' la towa." È-budina ana'na pas atolè ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa'a lè ta' osa maca du'a."